bersama saya, Adi Reski 77 Channel. Semoga yang menonton video saya ini sehat-sehat selalu, dan yang lagi sakit diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi kesehatan. Teman-temanku, tonton terus video saya dari awal sampai akhir biar nggak penasaran, teman-teman. Jangan di-skip-skip ya. Unu ni, unu ni. Unu ba. Lapa, lapa kalau lo sini. Ko syukur pala cagar, karo tu bawa tidak saya takona. Tahu aja karo mereka. Dia satu lima orang karo tahu. Agar tahu kalau nasi. Jaya lepas. Hei. Hei. Dibawa pulang ke rumah, itu dimakan. Ah, itu bosku. Udah dapat. Alhamdulillah, usahanya nggak sia-sia. Ini sekarang lagi sore, udah menuju arah pulang. Nah, beginilah perjuangan pemburu babi hutan di Tanah Bugis. Inilah dia, bosku. Dibawa pulang, mau dibagi-bagi, dikasih anjingnya. Mappakerjang, he. Iro lari ke balor itu. Sampai ngapa kerjaan, he? Aga manora ko, manora ko. Ah, di mangaronya lalu. Engka tau engka tangi lawa lai tilonrengan alena. Mana tidak pena nola bawi. Dia namanya geso kuncina. Aja aja mama. Dek cawe kan. Mabela ucege. Mabela ucege. Timbang roa pakuni makkeda fege ni, makkeda pindakan ni itu monrimu. Nasa ah. Foto ya, foto bang, angkat ya, kada sangga mati kan ni. Sanggangi. Kasih ke. Terus. Beginilah perjuangan orang Bugis, bosku. Memburu babi hutan karena di sini meresahkan sekali. Anu gare, anasa nangero. Kekela wellang. Naero. Ya lo wellang, dia masalah siwali. Siwali ni kia degaga. Tata na memang kan. Nama pakku itu bajana desa marama kasi ngapa kore. Nama pakku bawi lalu telepon sini. Tapi ya. Desa yang udah. Ero yo loko. Ai, bakacingin olah.